teachta 10.4 ar leathnach dós trí seacht. The takes agus trí le hén. So tá ag fearlam meallar Uillinneacha a bheith comhfhreagrach. Okay? So bíonn Uillinneacha comhfhreagrach in uair a bhíonn líonta cosúla seo agat. Okay, so comhfhreagraíonn na Uillinneacha seo le chéile. So tá siad istigh ins an F seo. Now, is cá speisialta é nuair atá líne a bhfuil ag dul sa tró chéine. So sa cá seo níl sa línta seo ag dul sa tró chéine, mar so búlaigh siad le chéile an seo. So níl na Uillinneacha comhfhreagracha seo ar cóivéad, but aber go bhfuil rud ag an agat mar seo. Agus tá líne mar seo agat. So sa cás seo tá na línta comhfhrear ag dul sa tró chéine. Okay, so is féidir ná tá siad ag dul sa tró chéine comhfhrear sa tró chéine. So is féidir ling fécant an F istigh an seo mar bhíogainn hena féin. Agus na Uillinneacha seo atá istigh san F, okay, istigh sa cúna den F. So dearing hing go bhfuil Uillinneacha sin comhfhreagrach ar cóivéad de bhór go bhfuil an kind of an bór agus an bun den F comhfhrear. Okay, now ní caithfidh siad a bheith mar an gná F. Is féidir leo a bheith mar seo. Drimarás, is féidir leis an F a bheith bunos cionn, nó mar seo. So an seo is féidir ling a eáil stig an seo tá ar F againn agus tá sé seo ar cóivéad le 5. Okay? An seo tá an uillinn scáthaithe seo ar cóivéad le 4. Agus an sin beidir go sin níos léir é sin dhéanamh le peann, tá an uillinn seo ar cóivéad le 7. Okay? Agus ní féidirling é seo a rá ach amháin de bhór go bhfuil na línta seo an bun agus an bór an F comhfhrear le chéile. So sin píosa ólas tá antáchtach. Okay? Má tá siad comhfhrear an sin tá na Uillinneacha comhfhreagracha ar cóivéad.